Saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩ kwasya nĩ watinda nesa, karibu nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda. Nĩ maũndũ me kĩvathũkany'o tũkũmbanĩsye kuma Ũkambanĩ witũ, Kenya yonthe na nthĩ sya nza, na aa nĩ amwe katĩ wa ala tũkũsomea. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũnini wa ngavana Masaku Francis Mwangangi nĩwaleana na atei ma UDA kana Ruto ndasumbĩka tamu ũmwe na ayĩnũkw'a. Mũyumbe wa Kaiti Joshua Kimilu nĩwaleana na Raila Odinga eyasya NGCDF nĩtethasya mũno maũndũnĩ ma kĩsomo. MCA Raphael Nsaulaki nĩwakũlya atongoi Masaku mavĩtye wendi wa mwene nthĩ mbee na maendeeo nĩmekũka. Na Mũsumbĩ William Ruto nĩwakũlya maminista na andĩki anene mathũkũme ũndũ vaĩlĩte na kwĩvetangana na kelele. Vilingi wa maũvoo. Twambĩĩsye na maũvoo ma ũteti. Mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masaku, Francis Mwangangi, nĩwakosoa vanene amwe ma atongoi ala maendee kũthingĩlĩĩla kana mũsumbĩ wa oyu ndesa kũthũkũma myaka 5 na kũvetangwa kĩvĩlanĩ nĩ ene nthĩ kwa nzĩa ya ũsakũani, aiweta kana ene nthĩ nĩmo maĩlĩte kũtia ũthei wa kũamũa mũsumbĩ ũla ũkalika kĩvĩlanĩ kwa nzĩa ya kũkũna kula. Mwangangi aneena kĩĩ ĩvindanĩ ya misa yĩ mwanya ya kũathima mauta kana Christmas, ũla wathuthya ene nthĩ maendee na kũvoya nthĩ ya Kenya. Dan. Mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masaku Francis Mwangangi nĩwakosoa vanene amwe ma atongoi ala maendee na ũweta kana vaitonyeka mũsumbĩ wa oyu akathũkũma nthĩ ya Kenya kwa myaka 5 na akeveta kĩvĩlanĩ, na weta kana ene nthĩ nĩmo mena ũtwi ũla wĩanĩte kwĩsĩla ũthasyo woo wa ũkũna kula. Leane kama Wakenya na kama viongozi. Na niseme, nimesikia kuna viongozi wawili ambayo ni mahali rais anatoka. Wanataka kupotosha wananchi wa Kenya na dunia ya kwamba ati rais hawezi enda term moja, na Kenya hakuna mmoja ashaiwahi enda term moja. Na hata nimemsikia seneta mmoja ambaye ni lawyer na namheshimu sana wa kule Nandi, anasema ati hata Kibaki alipoona anashindwa walifanya ukarabati. Hiyo ilikuwa enzi zile. Saa hii hakuna. O ĩvindanĩ yĩu nĩwaendeea na kumanĩa syĩko sya ũlũsani ila wawetete syendee na ũkũsĩwa vaa nthĩ ya Kenya. Ndendaa Akenya maendee na ũkwatĩanĩa vamwe o kũvoyea nthĩ o ũndũ ũmwe na atongoi ala me ũtongoinĩ. Kama taifa la Kenya ni ngumu sana, tunakuwa na rais ambayo dunia mzima yeye ndiye namba 2 kwa ufisadi na namba 1 katika bara letu la Afrika, na mnataka tujivunie kuwa na rais kama huyo? Ni kweli rais anatuambia tusiongee maneno ya usalama, haswa military yetu. Namwambia ni sawa, hiyo ni sawa, lakini amefanya historia. UDA na Kenya Kwanza ndio administration ya kwanza tangu tupate hatamu zetu za uongozi, tuona ya kwamba Chief of Defence Forces ati anakufa akiwa ofisi, ati kwa sababu ya ajali. Amefanya historia. Hiyo wakati historia ya nchi hii itakapoandikwa, hiyo itakuwa katika hiyo historia. Jambo la pili, ni mara ya kwanza katika taifa la Kenya kuona ya kwamba ile influence tumekuwa nayo katika hata zile nchi majirani ambayo sisi tumekuwa kama mwanachama, kama East African Community, image ya nchi hii ni mbaya zaidi, na influence yetu imeenda chini kabisa. Kisa na maana, tunaingilia maneno yetu kule Sudan, tunajua nini inaendelea huko. Katika nchi hizi jirani, matamshi yetu kuna vile imekuwa ikichukuliwa. So, lazima rais wetu wa Jamhuri ya Kenya akuwe ni rais na akuwe ni rais wa jamhuri kikamili kama marais wale wengine wamekuwa pale. Haiwezi kuwa ufisadi leo hii. Ũũ ũũka ĩvinda ĩla waendeea na ũthingĩlĩla ngwatanĩo katĩ wa atongoi ala me ngalĩkonĩ ya ũlei, ndeweta nĩvatonyeka atongoi asu makatongoesya nthĩ ũndũ vaĩlĩte ethĩwa ene nthĩ makamakũnĩa kula nthĩnĩ wa ũsakũani wa mwaka wa 2027. Ewe, ushirikiano ulioko pale kwanza ni Wakenya against serikali ya UDA na serikali ya Kenya Kwanza. Hiyo ndio mwanzo. Ya pili ni muungano wa viongozi wetu wa kitaifa ambao ukiongozwa na Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, rais ama naibu wa rais wa pili wa Jamhuri ya Kenya, Rigathi Gachagua ama Riggy G, na tuko hapo. Kila mtu yote ako hapo, ile tunawahimiza, tunawaombea wasiwe wakatengana, because hiyo ndio Kenya Kwanza wangefurahia kuona, watengane kidogo ndio wapitie pale. Aneena vaa kanisanĩ wa Cathedral Masakũ ĩvindanĩ ya misa yĩ mwanya ya kũathima mauta. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Cathedral, kauntinĩ ya Masakũ. Tuma kwa Dan tũthi kwa Caleb. Mũyumbe wa Kaiti Joshua Kimilu nĩwavĩie ĩtheka wendekethyo wa ndongoi ya ODM Raila Odinga wa kwenda kana kĩmanza kya CDF kĩvetangwe mokonĩ ma ayumbe na kũtũmwa nthĩnĩ wa kaunti. Kimilu aneena Mũkũyũnĩ kavindanĩ kala wakwatĩanĩa na ovisi wa mũyumbe wa kaunti kũnengane cheki kwa ikundi sya amwaitũ, aiweta kana kĩnandũ kya CDF nĩ wĩkwatyo mũnene kwa mwene nthĩ na mũno maũndũnĩ makonetye kĩsomo. Caleb. Ovisi wa mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Kaiti vamwe na ũla wa mũyumbe wa kaunti weethĩwa ũkĩambĩĩsya ĩseso ya kũnengane kĩmanza kya silingi milioni 2 kya Uwezo Fund kwa ikundi kĩvathũkany'o sya amũika na amwaitũ kuma kĩlionĩ mbunge kĩĩ, ĩseso ĩla yatwaĩiw'a maovisinĩ ma DO ma Mũkũyũnĩ. Na nĩ ĩtina wa ĩseso yĩĩ na vala mũyumbe wa Kaiti Joshua Kimilu watũmĩa ĩvuso yĩĩ kũvũthĩĩsya ũneeni wa mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Amolo Odinga wa kwasya kana kĩnandũ kya NGCDF, akĩweta ta ayumbe mayĩsa ĩtĩkĩla ũndũ ũũ, nũndũ kĩnandũ kĩĩ nĩkyo kĩthĩĩtwe kĩivikĩa mwene nthĩ kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Tumeona vile watu wanaendelea na kuongea wakisema, "Oh, CDF itolewe." CDF si pesa ya wajumbe. CDF ni pesa ya wananchi. Hata sisi hatukuangi signatory ya hiyo pesa. Na hiyo pesa vile inasaidia wazazi, school fees, kujenga mashule zetu. Nataka kuambia Raila, stop your conmanship. Wewe kula pesa na unyamaze kwa sababu umeingia kwa serikali, enda ukae huko na unyamaze. Na uache wananchi wanataka wafaidike. Pesa ile inasaidia wananchi sana ni ya CDF. Kwa hivyo tutaendelea na kuitetea na tutahakikisha kwamba itaendelea na kukua hapo. Na kuhakikishia watu wangu, CDF iko na itaendelea na kukaa. Na tutahakikisha hakuna mtu yeyote atatoa CDF hapo. We are working on it and I will make sure that all is well. O ta ũu, Kimilu nĩwatũmĩie ĩvuso yĩĩ kũmenda mateleva ĩvindanĩ yĩĩ ya sikũkũ wa Easter matwae ngalĩ kwa mwendo ũla waĩlĩte kenda kũĩkĩĩthya kana kũinakũsĩwa mbanga mbingĩ ĩvindanĩ yĩĩ ene nthĩ menũkĩte mĩsyĩnĩ. Tuko wakati wa Easter, na nauliza drivers wale wetu, watoto wetu wale wanatoka katika towns, waendeshe magari polepole. Hakuna haja ya kukimbia, hatutaki tupoteze watu wetu. Hii inakuwa msimu mbaya sana, kwa sababu inakuanga msimu wa mvua, na wakati watu wanaendesha magari vibaya, hatutaki kupoteza watu wetu. Kwa hivyo naomba watu wote wale ambao wanasafiri wasikuwe na haraka, kwa sababu hata ukienda polepole, mwisho utafika kwako. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Mũkũlyo wa Mũtalisa ngalĩkonĩ ya ala ingĩ mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ, MCA Raphael Nzaulaki kuma Matungulu ũthũĩlonĩ wa sua nĩwenda atongoi amemba ma mbunge ya kaunti ya Masakũ kũthũkũma kwa ũmwe na kũkwata mbau mĩlatĩ ya maendeeo. Laki asya kana amemba ala methĩĩtwe maivĩngĩĩsa ũthũkũmi wa ngavana wa kaunti ya Masakũ masukumĩtwe nĩ mawendi moo ene na kũlwa nĩ mwene nthĩ na ve waĩlu mavete ũteti wa mũaanĩko nthĩnĩ wa maũndũ ma kũtethya mwene nthĩ na kũsukuma mĩlatĩ ĩla yĩna kĩeleelo kĩseo mbungenĩ ya Masakũ. Laki aneena kĩ kavindanĩ kala wakomana na ene nthĩ isionĩ kana kĩsionĩ kyake nthĩnĩ wa ĩseso ya kũmatetheesya kũkwata mavalũa ma syana sya kũsyawa na kusũsya ivandĩ. Boniface. Raphael Nzau aelesya kana ala methĩĩtwe maivĩnga kana kũleana na ũthũkũmi wa silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ti thĩna mũnene kwa kaunti ĩno, ateo no nzĩa ĩmwe ya ũmanenge masomo na kũmanenge vinya wa kũendeea na mbee kũthũkũma mwene nthĩ wa kaunti ya Masakũ. Nĩkwĩsĩkĩe kana kwĩna ngusanĩsyo Masakũ, na nengĩ nĩsyĩthĩĩtwe syĩ vo mĩtandaonĩ sya andũ methĩawa maivũa ngavana Wavinya Ndeti aitw'ĩka ndathũkũmĩte ndekĩte ata. Vai serikali yĩthĩawa ĩte na pingamizi. Vai serikali ĩnyuvawa na ĩkatw'ĩka ĩsu nĩendee nesa. Yu kwoou twĩna ngavana Wavinya, na nĩ serikalĩnĩ ya ngavana Wavinya, ndina wasiwasi wa kwasya kwĩtha twĩna pingamizi ti issue. Na nĩngĩ pingamizi ĩyo yasya, ĩtumaa mũndũ atonya kũamũka na akaendeea na mbee. Mũkamba asyaa mwana ũte mũsuke ndesaa kwĩana. Kwoou nĩenda kũlũlũmĩlya ngavana Wavinya nĩmwĩe, asu meũkũthĩny'a kana meũthĩlĩlya serikali yaku. Mbee, maina interest sya ene nthĩ ma Masakũ, nũndũ maendee na kũkũvĩngĩĩsa kenda ũeme ũthũkũma mwene nthĩ ya Masakũ. MCA ũyũ aendee na weta kana ala me ngalĩkonĩ ya ũlei kaũndĩnĩ ya Masakũ masukumĩte mawendi moo ene ateo ti mawendi ma mwene nthĩ. Na ve waĩlu meteele ĩvinda ya ũteti ĩvike kwĩthwa yu nĩ ĩvinda ya ũthũkũma mwene nthĩ wa kaũndĩ ĩno ya Masakũ. Tũikwasya andũ asu meũvĩngĩĩsa ngavana Wavinya maekane na ngavana Wavinya athũkũme mwene nthĩ wa Masakũ. Twavika ĩvinda ya kura, mũkooka kwĩtya ĩndĩ kĩvĩla. Lakini yu ĩvinda yĩĩ twĩ nayo nĩ ya ũthũkũma. Ti ĩvinda ya ũkũna siasa sya kwasya ngavana Wavinya ndathũkũmĩte. Mũtiani tũkeeka. 2027 tũketha twĩvo twĩke mũtiani, mũtũmakĩe. Lakini ĩvinda yĩĩ nĩtwĩsĩ kĩla kĩvo. Nĩ mwene ngavana Wavinya nũthũkũmĩte, lakini mwĩkĩto mũvĩngĩĩsa, mũmũole marks. Ayĩtye kĩvĩla, ndakatw'ĩke kana atw'ĩke ndaathũkũma. O ĩngĩ mathuthya ateti kana atongoi manyuve kũthũkũma na mĩsingi ĩla malanĩtye ĩvindanĩ yoo ya ũteti kana ya ĩkũnĩa maleve. Vaa endekethya atongoi onthe kũthũkũma me mwamba vate kũvĩngĩĩsana kana kũlikĩlĩĩla maũndũ mataĩlĩte. Na ĩngĩ menda ala me kaũndĩnĩ ya Masakũ kũthũkũma me mwamba na ngavana wa kaũndĩ ya Masakũ kũendeesya mawendi moo kana mawatho moo kwĩ mwene nthĩ. Nĩngwenda ũthukya waheshimiwa ala twĩ elected, tweke kwĩtha kwĩ distracted. Nĩwa electiwe wavĩtie, na weeie andũ maku, nĩkũnĩai kura ngathi ũthũkũma na ngavana ũla wĩvo. Yu ĩtw'ĩkĩkie ata naku nĩwambĩĩe ũvĩndũka, wasya ndwĩthũkũma na ngavana ũla wĩvo, na ndwĩ na ngavana ũngĩ? Andũ maiũkũnĩa kura, makũnĩie kura maũtũmĩte, mateesĩ ngavana ũla ũkũvĩta. Lakini promise ĩla yaĩ vo nĩ, ngũnĩai kura, nĩngũithũkũma na ngavana ũla wĩvo. Nake ngavana ũla wĩtasya kula asya, ngũnĩai kura, nĩngũithũkũma na mheshimiwa ũla wenyu mũũete. Yu kĩĩ mũvĩtũkie mwambĩĩe ũvĩngĩĩsa ngavana aithũkũma, mwĩvĩngĩĩsa maendeeo kwenyu. Nthĩnĩ wa ũneeni wake nĩwamenda amemba ma mbunge ya kaũndĩ ya Masakũ kũsukuma kana kũete mbee mĩlatĩ ĩla ĩtonya ũtethya mwene nthĩ na kwĩvĩta na matambya kana mesilya maendeea na ũsiĩĩa na kũvĩnga maendeeo ala makonetye mwene nthĩ kana ũthũkũmi wa kaũndĩ ĩno. Kwoou nyie ndienda ũthuthya elected members maitũ na aheshimiwa onthe ala ma Machakos County, twĩ na gavana ũmwe, twĩ na gavana Wavinya. Tũmũsapotiei, tũsapotiei agenda syake, na tũimũtwaĩa miswada ĩla ĩkũtethya mwene nthĩ. Nĩtũsaanĩw'a mũndũ ayũkĩla akaandĩka valũa, MCA elected wa Mũthwanĩ aandĩkĩa Ruto valũa, amwĩa bursary syĩke ũnengane. Nawe Ruto aũngamie kũnengane bursary. Seriously, na mũndũ ũsu anyuviwe akaetee andũ bursary, na we ayandĩka akavĩnge i bursary syĩke kũka. Ũngĩ ayũkĩla ayasya andũ maikasyoke kũandĩkana, Masakũ ndĩkasyoke kũandĩkana. Yu twĩ na thĩna wa kũandĩka andũ. Kwĩ andũ meũka kwakwa maimbĩa nĩngamaandĩke. Nake ngavana yu ndandaandĩkana, nũndũ mbunge naisye maikaandĩkane. Atw'ĩka nũkũtrain amũika ũla ũũtinda kũu kwitũ, ũinywa vangi, ũyĩka mĩkalĩle mĩthũku nũndũ wa idleness. Nĩtwĩsĩ an idle mind is the devil's workshop. Tũi blame mũika witũ, twenda ũmamanthĩa mawĩa, na twenda ũmamanthĩa trainings. Ngavana Wavinya avingũa college ya ũtrain syana isu, mũndũ aithi ayĩũngamya, ayasya ayĩũngamw'e mbesa syĩkĩta kwananga. Na syana isu aiyuma Gen Z, Mheshimiwa Kavyũ ayũkĩla aume Gen Z amete ma militia. Militia nĩ andũ ma kũkita. Andũ mateetĩkĩlye kũkita. Yu andũ maisoma kĩlasinĩ methĩawa kweli me militia. Kuma Matungulu ũthũĩlonĩ wa sua, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwakũlya maminista kũthũkũma wĩa ũla ũmalikĩtye maovisinĩ ala maĩ na mayĩekana na mĩyonany'o na maũndũ ala matonya kwananga ũthũkũmi kwa mwene nthĩ. Aineenea State House mũsyĩnĩ wa Nairobi ĩvindanĩ ya kwĩthwa kĩthitũ kwa maminista elĩ na andĩki anene 14, mũsumbĩ asya kana kwĩ kelele mwingĩ na nĩ wĩa wa athũkũmi aa ma silikalĩ kwĩvetangana naw'o na kũthũkũma mwene nthĩ. Maminista ala maĩthwe kĩthitũ nĩ Geoffrey Ruku mũvĩanĩ wa ũthũkũmi wa mwene nthĩ ũla ũnaĩ na Justin Muturi na Hannah Cheptumo mũvĩanĩ wa mĩvae. Lina Mũsangi nũkũtũelesya. Anna Wendot Cheptumo being appointed a cabinet secretary of Kenya. Onena ĩtina wa kwĩthwa kĩthito kya wĩa kwĩ maovisa aa ma serikali, mũsumbĩ nĩwamakathĩĩa maovisa aa kwa ũkwata wĩa ũũ ũwetae na mũĩkĩĩo kana maovisa aa ma serikali nĩmeũthũkũma mawĩa aa kwa ũĩkĩĩku, kwa kĩthito, ũndũ ũmwe na kũmanya kana metho ma mwene nthĩ me ngũnũ kũĩkĩĩthya kana nĩmathũkũma ũndũ vaĩle. Expectations have never been higher, and failure is not an option. Our only valid response to criticism and demands is to perform our duties in a manner that increases public confidence in government. You are joining the executive at a defining midpoint, a moment that calls for greater effort and deeper commitment to achieving a national transformation that leaves nobody behind. You have been called to serve, not for personal gain, but to contribute to a team working to consolidate our progress and accelerate the implementation of our bold transformation agenda. Nĩwamataa mathũkũma mateũkĩa ona kwĩthwa kwĩna ĩvyũvingĩ ya kĩũteti no kenda mwene nthĩ ew'e e mũthũkũme. You are now part of a broad-based government of loyal public servants united to deliver progress that will be remembered for generations. Your vision and mission must therefore transcend regional, gender, religious, and cultural distinctions and serve all in accordance with the solemn oath you have taken, without fear, favor, malice, or ill will. Every citizen must feel represented, heard, and served. To drive this inclusive transformation and after due consultations, I have restructured government departments to align their mandates with emerging opportunities and to effectively meet the urgent challenges of our time. Ona kwĩthĩa maovisa aa ma serikali maĩthwe kĩthito kũthũkũma mĩvĩa kĩvathũkany'o, mũsumbĩ nĩwamalilikany'a kana methũkũma nthĩnĩ wa serikali ĩmwe na mwene nthĩ wa nthĩ ĩĩ ya Kenya. Know this, there is only one path to success in public service, through integrity, diligence, and patriotic service. Conversely, shortest way to failure is through indolence, apathy, theft, corruption, negligence, tribalism, and inability to work in a team. I am confident that the team that I have carefully selected and that has been approved by Parliament is going to serve with the integrity that is expected of you, the professionalism that will give us results, and the cohesion that will make our team succeed as one. Will not diverge directly or indirectly such matters as shall come to my knowledge in the discharge of my duties and committed to my secrecy, except as may be required for the due discharge of my duties as Cabinet Secretary. And I will perform my functions of my office conscientiously and to the best of my ability. So help me God. That I will obey, respect, and uphold this Constitution of Kenya and all other laws of the Republic. That I will well and truly serve the people and the Republic of Kenya in the office of Cabinet Secretary. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Nĩ mũvea Lina Mũsangi, maũvoo asu ma Lina metũnenga mwanya twambe ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, na nĩtũkũka ĩngĩ na maũvoo mbeange. Ũvanga wĩsandaa, ĩndĩ ndwaaya wa kũlũme. Ũvanga nĩwĩsĩ kwĩkya mistalĩ, no wĩkye nginya ũkeyũma wĩme. Kwĩkya ndoana nĩ ũndũ ũmwe, na kũkwatya nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩthĩtwe nĩ single myei 3, na kwĩthwa single myei 3 mũndũũme ve thĩna. Masyĩtwa nĩtawa Faith Mwende. We wĩkalĩte wĩ single? Nĩkalĩte o myei 3 nĩ single. O myei 3? Myei 3, lakini myei 3 kote mingĩ kwa mũndũũme single. Myei 3 na nũmantha o mũndũ. Nĩmanthaa mũndũ tũtonya ũshare syĩndũ twĩ ĩmwe. Mũndũ genuine, mũndũ trustworthy. Aũme namo kũmatawĩw'e nĩ ũtũma fea ũkaĩwa, aka namo kũmatalikĩtw'e kĩlasinĩ kya character development. Nthakame ĩsu ya Yesũ wĩthawa mbĩtĩsye kwota, ngetha ndinyuka. Ngwĩtĩsye nthakame, kwani kwa yĩkĩawa mindonĩ? Kana ile uye, nakola. Kwaondoka. Nĩkũlasya ũkokĩle ndĩ, kwei mbesa syakwa ii. Kwĩsa kũkwatĩthya mũndũ ũkwendete thayũnĩ kya w'o kya andũ aima nĩ ũndũ wĩ vinya mũno. Kwatĩanĩa na Peter Mũtuse wa Maũnda. Ngetha ndwaĩsa kwota baby, ĩsyĩtwa ĩla mwĩtanaa mũno mũtaanĩ, ĩndĩ twenda kũũnenga ĩvuso, tũkwetee mũndũ mũtakomana ĩngĩ maishanĩ. Kĩla Wakatano, kwambĩĩa saa 12:40 sya ĩĩ ya mawĩoo, kĩlungunĩ kya Mbenzi, wĩyone aũme mesĩ kũvĩndũa ũta na aka mesĩ kũvandũa. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbenzi. Mũndũ ũla ũsakũaa yembe ti mũĩmi. Mũndũ wa wĩanĩ o na wamũnenga yembe yĩva, emanyũla nayo, wone ta ve mũsina kana ĩtinga yesĩla vo. Ũsu nĩ mũndũ wĩsĩ nesa kana ũmanthi ndwĩ kyenga. Maũndũ mesĩte kweta, na no nginya mũndũ akaalyũka na ĩvinda. Kĩndũ ta kĩĩ kĩenda passion. Passion. Kĩenda passion. Alafu saa ingĩ talanta. Nĩmbundĩasya mũndũ, na nĩmũvundĩasya ata? Mostly nĩ andũ ala ngwataa ma kĩwĩa. Wĩthĩaa nĩ so green, yani maina ũmanyi. So nĩnendeeaw'a from mũndũ ũla ũtena course ĩngĩ, kana mũndũ ũtekĩte, ũkethĩa nĩnamũvundĩsya kuma. Nũndũ nake ethaa ena wendi. Kwondũ wa kũĩkĩĩthya nĩwakwata kya kwĩtweta, o vamwe na kũĩva maelo, kĩla twaĩle kũmanya nĩ kana vai wĩa ũte wa kwĩyonea ethĩwa nĩwetae vaita. Ĩkĩa vitii vyũ maũndũnĩ maku. Nĩwambĩa ũtũma ngomboka, ve kwata. Yuyu twĩ vu tivo nengĩ noonie wĩa ũsu inyakwa ũndeete naw'o no wĩa mũseo. Kwa nĩendaa Kĩkomba, ngai ngaũomboka, sukuma, spinach. Ilovi. Ilovi. Maluu ala matemange ngoko ngasuĩana. Ngamovĩa by that time twovaa ona ĩng'olo ĩng'olo. Ala matemange nĩ meva? Tũmetaa katakata. Influence kana, eka ko mwene, kĩla kendaa keke. For example, nyie napushiwe na andũ kwĩka procurement. Lakini baadaye nesio end kwĩthĩa nĩ baba. Na ndũketĩkĩle kũtulw'a ngoo nĩ andũ. Nue wĩsĩ vala umĩte na kũla wendete. Wĩa nĩ wĩa. Komana nake Stephen Mwema kĩlungunĩ kya Wĩa nĩ Wĩa kĩla Wakana kwambĩĩa saa 12:40 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 8 mwei wa kana twĩ Kibwezi, kũthengeanĩa na Tumaini Clinic kwa Chula sivitalĩ. Wa kelĩ matukũ 15 twĩ Mombasa, Tujibebe wa Kenya Party House, kũthengeanĩa na KCB Mwembe Tayari Branch kwa Ship Road, kũthengeanĩa na Naivas Supermarket. Wa katatũ matukũ 16 twĩ Matiliku Champion Inn kwa Kinguti, mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kilili. Wa kana matukũ 7 twĩ Ilovi Mũlolongo, kũthengeanĩa na 3Ds Hotel kwa flyover ya Yellow. Wa katano matukũ 8 twĩ Wote katĩ ketwa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ matukũ 9 twĩ Kambui na Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900 kana 0788442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya nĩtwaseũvĩthya ngwatanĩo ya ene matatũ sya ũkui Masakũ Machakos Matatu Owners Association, MAMOA, yĩ mũamba na mũyumbe wa Machakos Town, Caleb Mule, nĩmanengana mbee wa mbunge ya maũnyungunyĩsyo maito kũkonia mathĩna ala ene matatũ ĩno methĩĩtwe mayĩsĩla ma kũnyamaw'a ĩla mĩtokaa yoo yakwata mbanga. maiweta kana kambuni sya insurance syĩthĩĩtwe sisembaa na kũlea kũũngamĩa ngalama sya mbanga ii ũvathũkanu na mĩao na wĩw'ano wa ũthũkũmi woo. Caleb na ũtongoi wa Mamoa mavikĩte mbee wa nzama ya mbunge ya maũnyungunyĩsyo ma mwene nthĩ kana Public Petitions Committee nĩmendekethya ũalyũlo wa mĩao kũsukumĩa mũvĩa wa kũlũnga kambuni ii sya insurance kana Insurance Regulatory Authority, IRA, kũĩkĩĩthya kana vena mĩtalatala mĩseo ya kĩmĩao kũũngamĩa ngalama ii o ũndũ meew'ana na ene ngalĩ ĩvindanĩ ya kwosa insurance yoo. Benjamin Mwaka nũkũtũelesya. Ĩvikĩte mbee wa mbunge, Mamoa yĩweta ene matatũ kauntinĩ ya Masakũ nĩmaendee kũthamaa. Kambuni sya insurance nĩsyĩthĩĩtwe iyathũkĩa na kũkomea ũthũkũmi woo ĩla syendeka syĩĩve ndĩvi sya ngalama ĩla matatũ ii syakonanw'a na mbanga. Nĩtwĩthakĩtye petition kũu mbunge, parliament, twetete nũndũ wa Insurance Regulatory Authority, maemetwe nĩ kũregulate kana maemetwe nĩ kwĩkĩa mĩao na kũsiĩĩa ene nthĩ kana ala makataa insurance companies ii, ti ma matatũ peke yake, o na ngalĩ nini. Ũkesa ĩthĩa mũndũ akata insurance company, insurance yake eekĩa sticker kĩyoonĩ, nde sure kana in case of an accident, kana claims syake ikaĩvwa. Mamoa nĩla yũngamĩte matatũ mbee wa 4,000 ĩlembetanĩ ya Ũkamba, venda mĩao ya insurance ĩkaswe na mũvĩa wa kũũngamĩa kambuni ii wa IRA ũilasimĩthw'a nĩ mbunge kwĩsĩla ũalyũlo wa mĩao ĩthũkũme wĩa woo ĩtekwathũkĩa ene mĩtokaa kũlika wasyonĩ ũte woo. Nĩtanengane mawendekethyo o fulani ala twona maĩle kwĩkĩwa kwa insurance companies nĩ kenda masiĩĩe andũ maitũ maikese ũtavĩwa na kũsembanaw'a na kwĩkĩwa civil jail in case of an accident. Twĩna mzee ũmwe vava, we wasembaniw'e avinya nĩ insurance company nũndũ aĩvaa premiums syake, na in case of an accident insurance company ndĩema kũĩva. Kwoou auctioneers mayambĩĩa ũsembany'a mwene ngalĩ. Masembany'a mwene ngalĩ, ndwĩthĩa esaanĩw'a aĩvaa insurance yake. Ĩngĩ nĩmakũlya nzama ĩĩ ya public petitions yĩĩkĩĩthye koti nini, yaani small claims courts, iinatũmĩka kũnengana ũsili wa mĩtũkĩ na ũtaĩlĩte kũkony'a makoani aa ma mbanga vamwe na insurance ino. Ithyĩ twĩasya, ndeleva nũndũ nĩwe ũtwaĩte mũtokaa, akũlw'e nĩ kyaũ kyeethĩiwe, nayo insurance company ndĩĩva, lakini mwene mũtokaa nũndũ ndeĩvo, na we nũĩvĩte insurance premiums, ndakakũlw'e kĩndũ. Small claim courts sikwete ũtethya wĩa ũla ũte wasyo, syaetetwe wĩsa ĩthĩa nĩsyũsisya o tũmakoani tũũ tũnini, mũndũ ũmbĩie ũngĩ, o andũ ma o twĩndũ tũla tũnini tũnini, o mamboga, tũmakoani tũũ tũnini, lakini small claim courts yu ilikĩte kũsila makoani ma insurance. O ĩla twĩsĩ makoani ma insurance nĩ makoani mekwenda investigations. Ĩkoani yĩsikatawa andũ elĩ. Ĩkasikatwa, tũkasikata insurance company, nũndũ mwene nũĩvĩte insurance na isikata ndeleva. Yumye kũsikata mwene ngalĩ. Mwene ngalĩ ethe protected nũndũ we nũĩvĩte insurance na ndaĩle kũsubjectiwa to the losses sila syatokea. In case claimant kana mũndũ ũla insured aĩvwa nĩ insurance company, aĩle ĩvawa checks ilĩ. Check kĩmwe kĩkai kwa mwene ũla ũkũclaimia, na kĩla kĩngĩ kĩithi kwa wakili. Nĩtwonete mala maingĩ check kĩmwe kĩyĩandĩkwa kĩkai kwa wakili, na wakili ndaema kwĩsa kũĩva mwene accident kana ala maclaimĩte, ndwĩthĩa nĩmalika thĩnanĩ. Yu Mamoa kwĩsĩla maũnyungunyĩsyo aa na ala maetetwe mbee wa mbunge nĩ mũyumbe wa Machakos Town, Caleb Mule, yĩna kyumwa kĩmwe kũnengana maendekethyo mbeange ĩũlũ wa moalyũlo ma ivengee ila mbunge yaĩle kũvĩtũkĩthya, no kana kũtangĩĩa ene matatũ Masakũ na nthĩ nima, o ũndũ ũmwe na ene ngalĩ sya ene, yaani personals, ala onthe maendee kũĩa, kũnyamaaw'a na kũkwata wasyo kĩla mũthenya. So I want to assure the petitioners, Machakos Matatu Owners Association, I want to assure you that your matter is in good hands. This committee will determine who are the stakeholders we will be seeing, and with a view to concluding this matter as quickly as possible. Vilingi wa maũvoo kuma vaa myakonĩ ya mbunge nĩ kaũntĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Ũwau wa metho na ũla wa sukalĩ nĩmo methĩĩtwe mainyamasya namba nene ya ene nthĩ kuma kĩsionĩ kya Kĩnyambũ Kĩbwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni na mawĩthyũlũlũko masyo. Ũũ wĩyumĩlya kavindanĩ kala ka kambi ya ũiiti wa mana ĩla yatwaiwe kanisanĩ wa Catholic sokonĩ ũsu wa Kĩnyambũ nĩ ikundi ĩmwe ya kĩmbene yĩ ngwatanĩo na makundi angĩ, vala kĩlungu kya 70 ĩũlũ wa 100 kya mbee wa ene nthĩ 1000 ala meyumĩlya kambinĩ ĩsu methĩwa mena thĩna wa ũwau wa metho. Mũlei. Teresia Mathenge nĩ ũmwe wa amwaitũ ala meyumĩlya kwa kambi ĩĩ ya mana nzikayonĩ sya kũkwata ũiiti wa metho make ala methĩĩtwe na thĩna wa kwona, vala ĩtina wa kũthũimwa watetheka na mĩwanĩ ya mana ya kũmũtetheesya kwona nthĩ nesa. Nĩnasomaa Mbaivũ, nonaa tũnamba twĩkwatana, na nĩnanengwa clear mĩwani nĩnũ. Mĩwani ĩĩ nĩyũndetheesya kũsoma. Ĩla neekĩa, nona namba sya ĩmulandi, na wĩsa kwĩnthĩa no nĩsome nũndũ nambĩĩa na naewa nose simũ yakwa nĩsisye kana nĩngwona na nasisya nona nĩw'o. Namwĩa eka nĩsisye kĩrenditi kyo nĩkĩaa, ngembĩa nĩkĩie ngĩsa kwetela mwĩsũkũũa. Mwĩsũkũũa wakwa ngamwĩa ndũmbĩkĩĩa. Ĩndĩ ĩla naona naeka yalĩ kĩrenditi neekĩa nesa, na nĩneew'a mũyo, na nĩw'a natetheka. Vaa Jacqueline Kanini Musyoki na Boniface Wambua maitũelesya o ũndũ thĩna ũsu wa metho wĩthĩĩtwe wĩ kĩkwazo na ũndũ matetheka na kambi ĩĩ ya ũiiti wa mana. Kũsoma Mbaivũ ndaĩte mbee wa ndinaĩ masomo. Kumya mwĩw'a ndinaĩ kumya mwĩw'a no netie mũndũ vaa ũte yambie mwĩw'a. Kwĩkĩa singano no mpaka nĩte kana kandetheesye kũmbĩkĩa singano, kũmbĩkĩa singano. Na inya ndasya nĩ mũvea mũno. Andũ ala maetie mũlati ũũ nĩmaendeeye nesa nesa vyũ na matikathelelwe. Ila ingĩ nĩtweetĩkĩla tũmoke. Soma simũ message-inĩ, no nginya nongele kyeni mũno nĩ kana wĩthĩe na none ũndũ ngũsoma. Nĩnatũnga mũvea mwingĩ mũno. Peter Mũtambi na Agnes Mumbua kyalo nĩ katĩ wa ene nthĩ angĩ ala matetheka na ũiiti kĩvathũkany'o ũla waetwe nĩ kambi ĩĩ. Kambi ĩla yona andũ mbee wa 1000 maithimwa na kũiitwa mowau kĩvathũkany'o mevo ũwau wa sukalĩ, pressure, kanza ya nondo na ũsyai, maeo, metho, ndetema katĩ wa mowau angĩ me kĩvathũkany'o. Nĩthĩĩtwe na thĩna wa maeo, na nĩnaumwa, na ndinaĩva kĩndũ. Kũtũngĩa Ngai mũvea, na ngasya mũthati ũsu wende na mbee. Nũndũ nĩnatetheka mũno nĩ ngingo maeo, na ĩla yĩthĩwe. Ndeto yakwa yambĩĩie naĩ nĩ ĩũlũ wa ĩ, na nĩnatetheew'a na nĩnanengwa kĩw'ũ kya ũnyw'a mana. Na nĩkũlya ũla ũonganĩsĩte kĩndũ kĩĩ ndakaeke, aendee nĩ kana akavikĩĩe kũtethya andũ angĩ ala mena thĩna ta wakwa. Nĩoka screen ya ũsyai, na naekwa screen ya nondo nĩmethĩwa nĩ sawa, na no ngũendeea na kũendeea na kũthimwa nĩmanye ũima wakwa wa mwĩĩ. Aineena kavindanĩ kau, George Mwangangi Kavusi ũla ĩkwatĩte mbau ũiiti ũũ wa mana nĩwaweta kĩeleelo kyake nĩ kũtetheesya ene nthĩ ma Kibwezi East kũmanya na kũitĩthya mowau mĩĩnĩ yoo kwĩ tene, vala athuthya ene nthĩ kwĩthĩwa maithimwa ĩvinda kũthi ĩla ĩngĩ. Vaa Kavusi ayĩava kũendeea na maseso ta aa ĩvinda ya vau mbeenĩ. Wesa kweteela wĩw'e ũyalw'a nĩ mbio, kana wĩse kweteela wĩw'e ũyalw'a ĩ vandũ. Wesa kwĩw'a woo vandũ, imaanisha kanza ĩsu ĩthaa yasongie. Kwoou nĩkũlya andũ maende sivitalĩ o tene, o ila syĩtawa regular check-ups. Wathimwa tene, ũwau woonekana tene, ĩthĩaa yĩ laisi mũno kũitĩka. Na nĩkyo kĩtumi ũmũnthĩ twaeta medical camp ĩno vaa. Wĩsa ĩthĩa nĩtwathima andũ tene, ala matatonya ũvika Kibwezi, matatonya ũvika Makĩndũ, matatonya ũvika Wote, tũmaetee ithimi vaa, wĩsa kwĩthĩa nĩmathimwa tene, ũwau wonekane tene, na andũ maiitwa tene. Twendeea na kũkũna medical camps kelĩ kwa mwaka, na ĩndĩ tũkakwata partners aingĩ tũkũna o kĩla mwei. Mũtongoi TV kuma Kĩnyambũ Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Nĩ sawa Mũlei, twendete kwa one silikalĩ nene na ila sya mĩtiũũko nĩsyawetwa kwĩthĩwa syĩna kĩwango kĩnene kya kũtetheesya kũkitana na ndawa sya kũmila katĩ wa mũika kaũntĩnĩ ya Kitui. Aineena na andĩki ma maũvoo, mũtongoi wa mũika Doctor Vincent Mũnyoki nĩwaweta kana amũika aingĩ nĩmethĩĩtwe maikwata mesilya mathonokete ma kĩlĩko na kũtuma amwe mambĩĩsya ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila tasyo wovosyo wa mesilya asu, ũla wakũlya silikalĩ nene na ĩla ya kaũnti kũnenga amũika mwanya woo wa kũthũkũma mawĩa ma silikalĩ kwĩanana na mĩao. Onesmus. Doctor Vincent Mũnyoki nĩwenda silikalĩ syonthe ivo ila nene na ila sya kaunti kũnenga amũika mwanya ũla ũnenganĩte katibanĩ wa kũkonya amũika katĩ wa mawĩa ma silikalĩ, no kana kwovosya amwe ma amũika na ala methĩĩtwe maitũmĩa ndawa sya kũmila kumana na mesilya mathonokete. We have seen that drug abuse is a challenge, especially to the youth. It is a call to the government to increase the employment rates and to increase the employment of our young people. Because when our young people are idle, they will be tend and they will be prone to drug and substance abuse. It is a call to you, the government. Let us remember, in 1991 to 1993, there was a bad recession and a high levels of unemployment because the World Bank and the IMF influenced the decision of cutting the job rates in Kenya. That led to a situation or an era whereby so many youth were never employed. So many youth, and that is the injustice which we are facing right now, right today. It is a responsibility for the both national government and the county level government. It is a responsibility for all leaders where they are. It is a call upon you. Kindly, let us look in ways on which you can implement better policies for the betterment of the generations to come. Mũnyoki nĩwaweta kana silikalĩ kwosa ĩvuso ya kũnengea amũika asu mwanya kwĩanana na katiba nĩ kũtetheesya vanene amũika aingĩ kwovoswa kuma ndawanĩ sya kũmila, kwa kĩla welesya kana ũthũkũmi wa amũika nthĩnĩ wa silikalĩ ndwĩsa ũmanengea ĩvuso ya kũtũmĩa ndawa sya kũmila. Kwambĩa vaya kwa mũsumbĩ, the national government, katika ma MP maitũ, katika governor witũ, katika ma MCA, everyone is a state officer and responsibility yoo nĩ kũnenga amũika ano wĩa. Ĩngĩ nĩwaweta kana kwĩthĩa imwe sya silikalĩ itethĩĩtwe ikwata mbau amũika, amwe ma amũika methĩĩtwe mate na ũndũ wa kwĩka na kũtumwa mambĩĩsye ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila na mĩtuo ĩngĩ ĩte mĩseo ta ũng'ei na ĩla nĩ mũisyo ndũanĩ. Mũnyoki ekũlya silikalĩ kwĩkĩa mawalany'o na kũnenge amũika mawĩa ta ũla wĩ wa Kazi Mtaani, no kana kũkĩlya amũika ala mate na ũkwati wa kĩwango kya ĩũlũ. Nĩw'o tũũthuthya silikalĩ ĩĩ ya mũtiũko, ĩĩ ya national government, yambĩĩe na kũsisya ways in which these youth can be engaged. What happened to Kazi Mtaani? Kazi ya youth, ye, syaendie kũ? No twambĩĩa kwambĩĩa kũsisya policies ila sitonya kũsenzya na sitonya kũla syenzyo katika kũmake sure that amũika maitũ nĩmethĩla as employed na nĩmakwata mawĩa na nĩmakwata something else to do apart from idling na kũtũmĩa ndawa sya kũlevya. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, ndĩtwa Onesmus Kyalo. Tũthi kwa Mũsaũ, mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Masinga, Joshua Mbithi Mwalyo, nĩwamataa asyai na atongoi kũkwata mbau amũika nthĩnĩ wa mawĩa ala mekwĩka, na mũno maũndũnĩ ma viasala. Mwalyo aumya wĩtano ũũ kavindanĩ kala ekomanĩte na amũika mbee wa 1000 kuma wadinĩ itano sya Masinga, ũmbano ũla watwaĩwe sukulunĩ wa imwana wa Masinga, vala amũika aa matetheka na mĩio yĩ kĩvathũkany'o ya kwĩyũkĩlya kĩũkwati syĩvo masinĩ sya kũvĩvya na mwaki wa sitima. Ben Mũsaũ nũkũtũelesya. Aineenea sukulunĩ wa imwana wa Masinga, mũseũvya ũyũ wa mĩao Joshua Mbithi Mwalyo nĩwakũlya asyai vamwe na atongoi kĩvathũkany'o kũĩkĩĩthya nĩmakwata mbau amũika maũndũnĩ ma kwĩyũkĩlya kĩũkwati, na mũno mũno nthĩnĩ wa viasala. To the parents, elders and community leaders here with us today, let us support and encourage our young people. Let us guide them with excellent wisdom and also give them space to innovate, to take risks, and to grow. That's how nations grow. O ta ũu, Mwalyo eweta walany'o wa silikalĩ wa ũkwata mbau amũika asu kwa kũmanenga ilovia o ũndũ ũmwe na mĩio ya wĩa nĩ kũũtetheesya vanene kũseũvya myanya ya mawĩa. For those who have not learned to do welding, the welding machines are here. The associations that were just registered the other day, you will be coached by those who started earlier and also by the program officer who is a resident in Machakos County. You will be able to open up the doors for you. You will be able to open up satellite workshops in your county, in your wards, so that you don't need only to come to Masinga. You can only come to Masinga Industrial Park, let me call it for today, for training only, and also for more knowledge. So once you go to Kivaa Ward, you will be able to start that by the guidance of them that started earlier. Nĩ ũmbano ũla wĩmaetete vamwe amũika kuma wadinĩ itano sya Masinga nthĩnĩ wa mavundĩsyo me mwanya, na ĩtina kusũsya mbesa sya kwambĩĩa viasala kwa amũika aya. Na ulikuwa na maswali, maybe ulikuwa na issue. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mosau. Ĩndĩ mũsyaĩĩsya maũvoo asu ma Ben Mosau nĩmotũnenga mwanya twambe ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ na nĩtũkĩte ĩngĩ. Siasa nĩ ũndũ ũmwe na andũ elĩ me soko, ũmwe na mbũi, ũngĩ na ngũlĩ. Ve ũmwe ũkũmbĩĩwa nĩ andũ aingĩ, na ve ũla ũkwĩsa kwĩnũka na mbesa. Ve andũ mekwasya Akamba mai silikalĩnĩ, kwani nyie nĩ Nzaluo? Hatukukubaliana na Ruto ati tuwe na serikali ya mseto. Hatuna mseto. Ũteti nĩ ũndũ ũmwe na kũsyĩma, lasima wĩkale ũteete makenge. Vai kĩvathũkany'o kĩnene kya siasa na kũtha. Ndwaĩle kwĩlĩĩla kyonthe kĩla wĩ nakyo na kũmanya saa sya kũkola kwĩ vata. I will be loyal and faithful. Rigathi Gachagua has committed crimes. That is the threshold. Please leave me alone. Nĩwaĩle kũsisya mũno ũndũ ũkwoseka andũnĩ ũteũvũthya mũndũ o na wĩva, na ũimanya vai yĩka ya ũvũthĩĩsya. I have almost become a lonely voice in the presidency. Before you tax us, give us jobs. Siasanĩ nĩ kũmanya kũthima nzeve na kũnenga andũ kĩla mekwenda. So Kenyans, if you hear Ruto will be one term, you begin to say, "Ataiba, atafanyika namna gani?" It will not happen. Mbaĩ ĩno ĩnambĩĩe ũthei mũndũ mũtesi akwa. Sisya development ĩla nĩmwĩkĩte myaka 200. Asami nĩmesĩ kana kwĩkya mbeke nĩkwendaa ũtũĩka na akili yĩ ĩũlũ. O na ngewa ya kwasya, nĩenda ũtw'ĩka running mate ya mũndũ, ngewa ĩsu yaĩle kũekana nayo. Na Raila akaũngama ĩngĩ, naitũ tũkaũngama, na Ruto akaũngama, na akooka namba itatũ. Ĩlembeta yĩĩ ya Ũkamba yĩ o na atongoi, andũ matonya kwĩkala nthĩ makeka planning nzeo. Mũtongoi witũ, tĩisianĩsya na tĩitetheanĩsya wĩthĩe nĩtamwongela lato. Mheshimiwa Kalonzo nĩwaĩlĩte kũete leaders ya onthe. Tũsisye ĩkũmbĩ yĩ kyaũ? Komana na Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe. Ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kavointi vau. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kala kaũmbi na mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩninyo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathia va, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũndũ ũla ũsakũaa yembe ti mũĩmi. Mũndũ wa wĩanĩ o na wamũnenga yembe yĩva, emanyũla nayo, wone ta ve mũsina kana ĩtinga yesĩla vo. Ũsu nĩ mũndũ wĩsĩ nesa kana ũmanthi ndwĩ kyenga. Maũndũ mesĩte kweta, na no nginya mũndũ akaalyũka na ĩvinda. Kĩndũ ta kĩĩ kĩenda passion. Passion. Kĩenda passion. Alafu saa ingĩ talanta. Nĩmbundĩasya mũndũ, na nĩmũvundĩasya ata? Mostly nĩ andũ ala ngwataa ma kĩwĩa. Wĩthĩaa nĩ so green, yani maina ũmanyi. So nĩnendeeaw'a from mũndũ ũla ũtena course ĩngĩ, kana mũndũ ũtekĩte, ũkethĩa nĩnamũvundĩsya kuma. Nũndũ nake ethaa ena wendi. Kwondũ wa kũĩkĩĩthya nĩwakwata kya kwitweta, o vamwe na kũĩva maelo, kĩla twaĩle kũmanya nĩ kana vai wĩa ũte wa kwĩyonea ethĩwa nĩwetae vaita. Ĩkĩa vitii vyũ maũndũnĩ maku. Nĩwambĩa ũtũma ngomboka, ve kwata. Yuyu twĩ vu tivo nengĩ noonie wĩa ũsu inyakwa ũndeete naw'o no wĩa mũseo. Kwa nĩendaa Kĩkomba, ngai ngaũomboka, sukuma, spinach. Ilovi. Ilovi. Maluu ala matemange ngoko ngasuĩa andũ. Ngamovĩa by that time twovaa ona ĩng'olo ĩng'olo. Ala matemange nĩ meva? Tũmetaa katakata. Influence kana, eka ko mwene, kĩla kendaa keke. For example, nyie napushiwe na andũ kwĩka procurement. Lakini baadaye nesio end kwĩthĩa nĩ baba. Na ndũketĩkĩle kũtulw'a ngoo nĩ andũ. Nue wĩsĩ vala umĩte na kũla wendete. Wĩa nĩ wĩa. Komana nake Stephen Mwema kĩlungunĩ kya Wĩa nĩ Wĩa kĩla wa kana kwambĩĩa saa 12:40 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũsyaĩĩsya nĩtwasyokethya kĩmanyĩsyo kĩnene kya Bandari Maritime Academy kĩ mũamba na kambuni wa ũthũkũmi wa melinĩ CMA nĩmanenga amanyĩw'a 12 kuma kĩmanyĩsyonĩ kĩ mwanya wa kũkwata ũtũĩka wa ũthũkũmi melinĩ. Kwanana na CEO kĩmanyĩsyonĩ kĩ, Eric Katana, ngwatanĩo yĩ ĩvanĩte kũkita na ũnyivu wa amanyĩw'a kĩmanyĩsyonĩ kĩ kũkwata ũtũĩka wa ũthũkũmi wa melinĩ, vala namba nene ya amanyĩw'a methĩĩtwe maikosa mavundĩsyo aa me mwanya kana practicals, na ala nĩ ma vata mũno mũvĩanĩ ũũ. Angela Musee nũkũtũelesya. Neena kavindanĩ kala matwaĩsye kyathĩ kĩĩ kya kũmanengane amanyĩw'a 12 kwĩ kambuni wa ũthũkũmi wa maũndũ ma melinĩ wa CMA CGM, na ala makwĩthĩwa maikwata maũvundĩsyo me mwanya ma ũthũkũmi wa melinĩ kwa kĩlungu kya mwaka ũmwe, CEO wa kĩmanyĩsyo kĩĩ kya Bandari Maritime Academy, Eric Katana, nĩwawete kana yĩĩ nĩ ĩvuso yĩ mwanya ya kwaĩlya mũvĩa wa maũndũ ma ũkanganĩ vaa nthĩ ya Kenya. This partnership has not only opened doors for our cadets, but has also affirmed CMA CGM's commitment to the development of maritime professionals in Kenya and the entire region. Ladies and gentlemen, today is more than a ceremonial flag-off. It is a testament of transparency, diligence, and meritocracy. So it's a privilege and honor to stand before you today as we celebrate the remarkable achievements of our cadets and the exciting journey ahead of them. Today is an important day because we are not only celebrating the impending onboarding of our cadets on our CMA CGM vessels, but also the valuable partnership between CMA CGM and the Government of Kenya through Bandari Maritime Academy, which continues to support the growth of the maritime industry. Nĩwawete kana maũvundĩsyo aa nĩ mwambĩĩsyo wĩ mwanya wa kũkitana na ũnyivu wa maũvundĩsyo ma melinĩ kana practicals, na ila amanyĩw'a ala maminana na kwĩkĩwa ngovia kĩmanyĩsyonĩ kĩĩ maĩlĩte kũkwata. I'm proud to say that this process was transparent and inclusive, and the final selection represents the very best of what Bandari Maritime Academy has to offer. We, as an institution, have taken a bold step in demystifying sea time opportunities, a challenge that has historically been a major bottleneck for our many aspiring seafarers. Through strategic engagements with industry partners like CMA CGM, we are not only opening up pathways but also restoring hope and direction to our graduates. This partnership embodies the values of CMA CGM as a group, which advocates hard work, resilience, and achievement of the highest standards. The CMA CGM Group is a global player in shipping, logistics, and media, spread across 177 countries with 160,000 employees. serving more than 270 shipping routes. Today marks not only the culmination of rigorous training, sleepless nights, and relentless perseverance, but also the beginning of a new chapter. O na wĩ vo, amwe ma amanyĩw'a na ala makwata mwanya ũũ nĩmathana kũthũkũma na kĩthito nĩ kana kũkĩlya kĩmanyĩsyo kĩĩ kavindanĩ kala makwĩthĩwa mayonany'a ũmanyi ũla maĩthĩtwe maivundĩsw'a kĩmanyĩsyonĩ kĩĩ kwa kĩlungu kĩu kya mwaka ũmwe makwĩthĩwa maithũkũma melinĩ. And on behalf of Bandari Maritime Cadets, I'm here to say thank you to CMA CGM for giving us this opportunity, and also to say thank you to Bandari Maritime Academy for making us grow career-wise. We promise to do our best, and we promise not to let down this great nation. We wish to give our assurance that the education and training that is being offered meets the requirements as stipulated in the convention and in our merchant shipping regulations relating to the training and certification of seafarers. And I wish to echo the request by the cadets that this training, as you offer it, you ensure that it covers the 12 months required, because if they get 11 months and they come to KMA, we will not touch them. They must do the 12 months so that they can get certificated and progress and be of good use to CMA CGM. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Minista mũveanĩ wa ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen nĩwakũlw'a avike mbungenĩ kyumwanĩ kyũkĩte kũelesya kwa ũtheu itumi sya kwongeleka kwa syĩko sya kaũ wa kĩmĩvaĩ na syĩko sya ũaani ila yu syambĩĩe kwĩkinyĩa ĩtunĩ ma ũkũũ mũnini. Nthĩnĩ wa ũkũlyo wa mũyumbe wa aka kauntinĩ ya Kisii, Doris Donya, ũla weetĩkĩlw'a nĩ spika, enda Murkomen aelesye kĩlingisi kya kĩkw'ũ kya mũmanyĩw'a Sylvia Kemunto matukũ elĩ mweinĩ ũũ wa kana wa kĩmanyĩsyo kya Multimedia University, ũla mwĩĩ wake weethĩiwe wĩkĩtwe ĩtanginĩ nyũmbanĩ ĩmwe ya kũkoma sukulunĩ ũsu. I rise to request for a statement regarding tragic death of Sylvia Kemunto and the escalating cases of gender-based violence. According to the government's pathological report, the cause of death was strangulation. The prime suspect, a Mr. Philip Eric Mutinda, confessed to be premeditated actions, including targeting Sylvia while she was alone, making unwanted advances, and when rejected, resorting to fatal violence. A request for a statement from the chairperson of Departmental Committee on Administration and Internal Security on the following. One, the circumstances leading to the killing of Miss Sylvia Kemunto, report on the status of investigations and actions being taken by the Ministry of Interior and National Administration and the National Police Service to prosecute the perpetrator of this heinous act. And lastly, report on the immediate and long-term measures put in place within institutions of higher learning to guarantee the safety of all students, particularly female students who remain disproportionately vulnerable, Mr. Speaker. We had seen it fit to call the CS to appear before the committee next week around 20, I think 24th or 2nd. So we'll need your indulgence if we can probably combine, including even the honorable members, so that the CS can able even to, she can appear even on the same day. Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwatũngĩthya mũtalatala wa wendi wa mũndũ mbene kana Conflict of Interest Bill 2025 mbungenĩ ĩngĩ kũkunĩkĩlwa. Mũsumbĩ Ruto nĩwĩthĩĩtwe aikũlya mbunge kũvĩtũkĩthya mũtalatala ũũ mĩtũkĩ ũndũ vatonyeka, ĩndĩ asya kana ndesa kũwĩkĩa saii mũtalatala ũũ kethĩwa ndwĩthĩwa ũyĩkĩĩthya ũtongoi mwaĩlu wĩna ũĩkĩĩku na umĩlu. Ruto easya kana mũtalatala ũũ nĩwaĩlĩte kũkunĩkĩlwa yĩngĩ kũĩkĩĩthya umĩlu ũthũkũminĩ kĩthitonĩ kya kũkita na ũlũsani.